Ma qui c'è un portalo! Un portalo? Che cosa è un portalo? Ah no! Che figura di merda! Pensavo a facer... Un portalo! Morto! È down, è down! Eh, pusciamolo, pusciamolo, pusciamolo! Vai, hello, hello! Ucciso? Si Figa, te li sei maciullati tutti! È stato abbastanza easy in realtà Il problema è che... Ok, ho un botto di roba! Volevo prendere qualcosa, ti sei preso tutto! Non merito di vivere, pongo fine alla mia vita Bravo Oh, vedo un player Morto Andiamo E vedo un altro Yes Ah, hai gli occhi? Si Incredibilmente si Bello, mi son dimenticato i medikit Very nice Non duri ma Very very nice Very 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 nice E c'è anche le radiazioni e sono finite in un vortice Molto di mare Morto, non uccisi due ragazzi! No, no, sono sopravvissuto però Dai, arriviamo, arriviamo Uuuuuh What the fuck? Oh What the fuck? Oh Madonna mi ha shottato quel coso Abbiamo dei banditi del dio porco in mezzo al nostro respawn del dio cane Ma dio boia sono morto ancora dio bastardo e stavolta un player camperato come la merda non ho un cazzo C'ho sette munizioni addosso Come faccio come faccio a uscire tra il cazzo di dinda dio cane Se li vedi cazzo di nemici ma se sono in una foresta e fanno i role player dei cespugli e ti sparano cosa ci devi fare Come ha detto foresta mi ha fatto crepare E' un omaggio a Fidenza anche se mi fa schifo Mi fa schifo solo il city Mi fa schifo solo il city Le fanno cosissime sette sataniche Amore hai comprato il sette è bello Amore hai comprato il sette è bello 1,2,3,4,5,6,7,8,9,9 1,2,3,4,7 Dobbiamo riprendere il garage What do you mean riprendere il garage? Eh dobbiamo rientrare Perché? Car, car, car Red car Si, lo vedo Si, lo vedo Si ha un sniper Non nemmeno f***** con questo Sì, lo vedo Double kill per Mr. Dan Sei forte Come il mio p***o Puoi essere il mio nuovo padre? Probabilmente Perfetto Vava cdc Ma che cos'è? No, il problema è che io vedevo del loot adesso Come lo sai? Perché ti piace quando mi tocco il tuo p***o WTF Quando... Quando mi tocco il mio p***o Mi dico Chiuse, chiuse Oh p***o P***o Cane Mi avevo lasciato uno low Peccheto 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 Mi avevo lasciato uno low Ma sono morto Può fare il giro Prenda che vince Denti Ho inciso uno Ho inciso l'altro Aspetta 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 Che gli ho inculato tutto Ok Non vedevo più nemici Ok Perfetto Io tecnicamente l'ho finito Sono uscito Ho beccato un nemico E l'ho ucciso Molto bello E ne ho beccato un altro Ho ucciso anche lui Molto bello Raga ma è stato incredibile Sono uscito Dalla missione C'è due Enemii Li ho ucciso tutti Non so Non so Ho farmi Tutti Tutti Sì È tutto triste Sì È tutto triste Sì È tutto triste Sì È suicidato Sì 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 È suicidato Qua non puoi sparare Lo sai Non puoi sparare qua Adesso ti faccio vedere Sto uscendo Ok hai detto 1 2 3 Pensavo stessi sparando dentro No non ho detto 1 2 3 Non hai detto 1 2 3 Sì hai detto Come no? 1 2 3 Agrillo Entered Inside My room This is not good Agrillo Agrillo Oh no Oh no Oh no Oh no Look at his stream Oh no You sick You know what? Let's accompany him Let's go to him It's fucking easy I just died Look at that plus 10 It's fucking easy Dio cane Non si capisce un cazzo Mi sta sul cazzo Porca madonna Che cosa di là? What does that mean porca madonna? The mother of Jesus Christ is a b**** Tau faccio che non c'è una copertura Porca madonna Sono tantissimi Sono tantissimi Puttana eva Che palle Che palle La terza volta Non posso neanche dire Vabè pusho dritto PERchè muon voglio I c'è troppa gente Troppa, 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 troppa Dio, che palle Eh, porco Dio Porco Dio, che cazzo devo fare? Non so dove devo andare, mi sto rompendo il cazzo Mi sto rompendo Ma che gioco di merda, porca madonna No, Dennis, mi fa veramente incazzare Mi fa veramente incazzare Non riesco a fare niente Mi sta sul cazzo Porca madonna Porca di una madonna Mi fanno un botto di danno Io non vi faccio niente Gioca al 2x100, ti prego, gioco Eeeh Laffrae, laffrae Why healing to your bow You took 1% of damage Yes, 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 yes What the fuck I think it's just that you killed him yourself Ah Shaman, go to fuck yourself Fucking stupid Die I don't want your fucking gadget in my armor I don't care I don't fucking care Ciao